Am I right? Very good. Kids, welcome back. Here I am Jyotsna from the Wisdom School, Sirsa. Kids, now study assembly time. अभी कौन सा टाइम है बच्चे आपका? Study assembly time है. And in our study assembly time, today we will revise phonic sound of letter A, B, C and D. Okay, which we have already learned. आज हम लोग क्या करेंगे? लेटर ए, लेटर बी, लेटर सी, लेटर डी की साउंड्स को रिवाइज करेंगे, जो कि हम पहले कर चुके हैं, लर्न कर चुके हैं ना. सो नाउ रिवीजन टाइम. ओके बेटा, बट रिवीजन स्टार्ट करने से पहले सम बेसिक थिंग्स जो आपको पता होनी चाहिए, लाइक व्हाट इज द डेट टुडे? Today is 29. What is the date today? Today is 29. And what is the day today? Today is Thursday. Today is Thursday. Which month is going on? April month is going on. April month is going on now. Which month is going on? April month is going on. And which year is going on? 2021 is going on. So now revision time. Revision of letter A, B, C and D. Okay, so shall we start? Okay, let's start. Kids, this is your alphabet book. है ना सब बच्चों के पास? और जिन जिन बच्चों के पास बुक्स नहीं है, वो जल्दी से अपनी बुक्स परचेज करो बेटा, क्योंकि अभी काम अच्छे से स्टार्ट हो चुका है ना. तो दिस इज योर अल्फाबेट बुक. ओके, ये जो होते हैं ना बेटा A, B, C, D, E, F, ये इंग्लिश में हमारे अल्फाबेट्स होते हैं. क्या होते हैं? अल्फाबेट्स. और हम इनको ये भी बोल सकते हैं कि लाइक लेटर ए, लेटर बी. अगर हम इनको अलग अलग बोलेंगे तो लेटर से बोलेंगे, बट अगर ये हमारे ए टू जेड जो हमारे होते हैं, वो हमारे क्या होते हैं? अल्फाबेट्स. क्या होते हैं बेटा? अल्फाबेट्स. ओके, तो अपनी बुक में आप क्या करोगे? ये ओपन करो एप्पल वाला पेज जल्दी से. वेरी गुड. यस. ओके, क्लियर? So what is this? This is letter A. This is mama A and this is baby A. And the sound of letter A is A. हम कैसे बोलते हैं? A. इनका फेस देखो कैसे, माउथ देखो. A. A apple. A apple. A क्या है ये? Ant. Ant. X. X. Alligator. Alligator. A apple, ant, X, alligator. And the sound of letter A is A. Okay, तो आपने क्या बोलना है अभी? A apple, not A apple. A apple, a ant, X, alligator. Clear? Come to the next letter. Our next letter is letter B. This is mama B, this is baby B, and the sound of letter B is B. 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 Clear? B. B. Bird. आपने B bird नहीं बोलना, B bat नहीं बोलना, B ball नहीं बोलना, आपने बोलना है B bird, B ball, B bed, B bat. Clear? तो कैसे बोलोगे आप? B bird, B ball, B bat, B bed. Okay, now come to the letter C. This is letter C. This is mama C. This is baby C. And the sound of letter C is ख. ख. ध्यान से सुनो. ख. आपने क्या कैट नहीं बोलना. ख cat. ख cat. ख carrot. ख carrot. ख car. ख car. ख cake. cake. तो क्या साउंड है? ख. ख cat, ख carrot, ख car, ख cake. Okay, next letter is letter D, and the sound of letter D is D. D. This is letter D. This is mama D. This is baby D. D. आपकी जो टंग है वो ऊपर टच होती है, देखो. D. मुड़ के, रिवॉल्व होके. D. D. D dog, D duck, D dinosaur, D dolphin. D dog, D duck, D dinosaur, D dolphin. Okay, the sound is
ड। ओके, तो अभी हम कैसे बोलेंगे इसको? ए प ख ड। क्लियर? तो कैसे बोलेंगे इसको अभी हम दोबारा से स्टार्ट करते हैं। एप्पल, एंट, एक्स, एलिगेटर। क्लियर? ब बर्ड, बॉल, बेड, बैट, cat, carrot, cake, car. Next is dog, duck, dinosaur, dolphin. तो आज हमने क्या की? लेटर ए टू लेटर डी की फोनिक साउंड रिवाइज की। ओके बेटा, अपनी नेक्स्ट क्लास में हम क्या करेंगे? इनकी फोनिक साउंड रिवाइज करते हुए हम नेक्स्ट का लेटर ई की साउंड भी रिवाइज करेंगे। ओके ओके।